Hooking recalls, well, maybe Apollo 11, immediately to do that. Apollo 8, surprised, was really pleasantly surprised with what occurred here this time. This is about my third Starmus. In my opinion, it was kind of changed. When Apollo hit Earth orbit, and a Frenchman by the name of Delage, he, in December of 1994, manned satellite ever. It's hard to find anybody that would disagree with that. And that was a constant worry on the Apollo program. Apollo 7 missions will speak on Apollo, the golden age of space flight. Good afternoon again. Thank you very much for this opportunity. I hope to see everybody again. I want to repeat this. The next one in Armenia is Starmus 6. The moment we start, stop loving, learning, and creating, I think we'll die. Probably we'll die first virtually, and then we'll continue living another 10, 20 years. But in order to live a full life, we have to learn every day something new, discover something new every day, love, and be creative. And from that, I come to a conclusion which is important, that we have to have a mission. I do think that mission is important. Mission is important to achieve, because mission starts with a dream. The dream becomes a strategy plan, and then it becomes a mission for the whole nation. And I personally, as the President of the Republic, have a mission to make my country again, because during Soviet years we were very highly regarded as one of the centers of science and education back in Soviet Union. I want to make Armenia one of the small but important centers of science, technology, and education. We have a lot of successes. Thank you very much. Աշխարհահռչակ շատ լուրջ գիտնականներ, 12 Նոբելյան մրցանակակիրներ եւ մոտավորապես 50 ուրիշ գիտնականներ հավաքվել են միասին եւ հավաքվել են ոչ միայն միասին եւ միայնակ, իրենց հետ են նաեւ աստղագնացներ, մոտավորապես 1 տասնյակից ավել աստղագնացներ, մանավանդ Ապոլո միսիայի աստղագնացները, նրանցից մեկը պարոն Օդվինը, որը եղել է հենց լուսնի վրա, առաջին մարդկանցից մեկը. Եվ իրենց հետ են աշխարհահռչակ երաժիշտներ, մանավանդ ռոք երաժիշտներ, էլեկտրոնային երաժշտության մասնակից, թվում է թե ինչ կապ ունեն մեկը մյուսի հետ։ Իրականում գիտությունը պոպուլյար կամ գիտությունը գրավիչ դարձնելու ձևերից մեկն է, մանավանդ մեր դարում։ Starmus կոչվածը ֆեստիվալ է, որտեղ իր հետ են գալիս արվեստը, գիտությունը, աստղագիտությունը, մեծ գիտնականները, մեծ երաժիշտները, որտեղ իրականում, եթե ուսումնասիրում ես տիեզերքը, տիեզերքը բացի ամեն ինչից, բացի իր գիտական արժեքից, բացի այն ձևերից, մեթոդներից կամ այն մաթեմատիկայից, որոնք օգտագործում ենք հասկանալու համար տիեզերքը, ունի բացարձակ նաև գեղեցկություն, հետևաբար նաև արվեստը, եւ ինչ որ իմաստով ունի բացարձակ ներդաշնակություն, որը կարող ես գտնես նաև երաժշտության մեջ։ Սա նաև մեկ ուրիշ տեսանկյուն է, ինչու է Starmus-ի նման ֆեստիվալը կարևոր։ Կարևոր է նաև, որպեսզի երիտասարդները ոգևորվեն եւ հասկանան, որ գիտությամբ զբաղվելը
պարտականություն չի, գիտությամբ զբաղվել է կամ տեխնոլոգիայով զբաղվել է, պետք է ուղղակի հաճույք պատճառի նրանց, և միաժամանակ զգան, որ իրենք զբաղվում են ամենաժամանակակից, ամենահետաքրքիր գործով, որի նկատմամբ խոր հարգանք ունեն, գիտնականների նկատմամբ այս սրահում խոր հարգանք ունեն բոլորը։ Նոբելի մրցանակը աշխարհի բարձր մրցանակներից մեկն է գիտության ոլորտում, բայց այս սրահում մարդիկ կան, որոնք հայտնի արվեստագետներ, երաժիշտներ, որոնք ուղղակի իրենց գլուխն են խոնարհում աշխարհահռչակ գիտնականների առջև։ Ես առիթ ունեցա հրավիրելու, որպեսզի հաջորդ Ստարմուզի ֆեստիվալը Հայաստան գա, որպեսզի Հայաստանը կրկին անգամ դառնա աշխարհի աշխարհահռչակ գիտնականների, Նոբելյան մրցանակակիրների, աստղագնացների, աստրոնավտների, կոսմոնավտների հանդիպման վայր, միաժամանակ աշխարհի հայտնի երաժիշտների հանդիպման վայր, այնպես որ հույս ունեմ, որ 6-րդ Ստարմուզը նաև մեր երիտասարդներին, տղաներին և աղջիկներին ոգևորի զբաղվելը ոչ միայն երաժշտությամբ, արվեստով, այլ նաև գիտությամբ։ I'm happy to invite the president to visit the observatories in the Canary Islands. It's an international organization with more than 25 countries. We would love to have Armenia as one of our partners in our telescopes observatories. We appreciate very much the long tradition of scientific research in Armenia and the great results that for many years your scientists have achieved. So we want to push the collaboration. And I appreciate your words yesterday in support of science. He comes from Montreal, and he went to the University of Rochester a year before me. And then he saw my iron ring, which means you're a Canadian engineer. One of the graduates from there, which was established under the Soviet Union. So for a while I worked in Armenia. And it's fantastic when there are world leaders that understand the importance of science. Because without science, we can't keep moving forward as a people. And I think that our leaders have to understand that and have to appreciate that it takes time and a lot of effort. And so to inspire the young with your ADAM project, I think is fantastic, because we have to get people understanding that we need to do science and that it's fun to do. I think if we rejuvenate that idea that science is a fun thing to do and we get people into it, you know, and anything can happen and everybody can create a new economy if they put their efforts into it. So I congratulate you on that. Well, thank you, Rick. I would like to congratulate you with your Nobel Prize, because it's Nobel Prize is Nobel Prize, but you are one of the very few from Canada receiving, and one of the very few receiving in physics. And as far as I heard, you are the only woman in Canada. In Canada. In physics, yes. So I think it's very important to encourage also our girls to get into science, because there's a huge talent there. I said somehow for years people were thinking that the big scientists should be men, which is not true. Can you tell that is not true? That is not true. Girls have to go into science. Boys and girls have the right to do whatever they're good at and whatever they want to do. Շատ հետաքրքիր բացման ժամանակ ելույթ ունեցավ մեր Հայաստանի նախագահը Արմեն Սարգսյանը, որը հրավիրեց բոլորին Հայաստան, մեր հյուրերին, Նոբելյան մրցանակներին, աստղագնացներին, երաժիշտներին, և հույս հայտնեց, որ Ստարմուզ փառատոնը հաջորդը տեղի կունենա Հայաստանում։ Ես անձամբ ամեն ինչ հնարավոր կանեմ, որ բերենք Ստարմուզ փառատոնը, 6-րդ փառատոնը արդեն Հայաստան։ And this now startups by the sea? Yeah, CSR, CSR,
Seaside startup. Seaside startup. That's a good way to attract people. Yeah. You even can put him in the airplane, send it to me. Okay. I'll take care of him. Yeah, I mean it. Oh, yeah, no, no, thank you. Thank you. Grandchildren will be there. He's, you know, he loves that stuff. And being in Armenia, I was like, I loved it. I had such a wonderful time back 2 years ago in your country, and wonderful hospitality. And it's great to be reunited here with so many influential Armenians at the Starmus Festival. Lots of great stuff going on here, a lot of great talks, learning all about space history and space future, and I hope you guys are all doing well there, and I'm looking forward to visiting sometime in the near future.